Kani gadega Patisi TV. Hinen kasngi ka arpsan tarik ujemang katanat jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bakmi ki kam ilaka kelakot hajar yaus iem ka hima soara Freeman Sings iem hadian bakalayo ka jing ujor persai u lor ki kendum kendram kerukom trikam jong ni ka hima kumtaban lab ya ka jing shishaw executive member ka KHADC ubakmi katanat ilaka uba latip langkar kongor hinen kasngi lakot hajar ya baro arliang mamla kata iki kenon ki ba ujor bat yaus iem kiba ujor usiem ka hima soara kidon saw kenon baro kentup ya kenon na kasnong maupuj kongthong maupu bat na kasnong majai kabalong ru kasnong bla ujor hadu khat artli gijing ujor persha usiem kani gijing toket nen kasngi kalane hadu hundre konta bat kat kum gijing lap ha gijing toket ta ka ba ailat yakinong ujor ban penpaw ya gijing ujor jongki bat ailat usiem manjubam ha ka bakut hi lalap bagi babun ki kep Freeman Sings iem shim lala manjubam nama gijing pan poru dah keba ai daw bon hab ban kmi shwa naki kot kisla kiba ulabu jingtho mning yasim karai bakani lik verify nakalian office katkum ki kot kisla katkum mo pudu sam jengni sosong spen bayi kata bat sini sa khot ui ban ya bayi ni pudu sam ri ka sosong namba kediru simban mara ka ji sujumut apa lagi sosong bat ka hima mndai usi mon chong ban chu rai na of si mun tambor them lek man verify chu lek ban chu pedi put sam lembaga bo ju sim them nak salang iki nong sosno bagi nong sosno to kabini kong kiran khathli ki mat haide ka majai kabini kong kyong jiksna thok bat ju bori ka white paper abri khndo halor ka khndo hamajai klem na jimun julang dakar bar raj majai dak jing fu ban kala nong song wai jibor ye gitra jaka akani ka dirai dak leong sim wong ba ngila khat nak leong menteri bathiu sim wai bo chai kani menteri bathiu wong ba ngila khat ya ki member executive member dakar bar majai ban ye draft ye kani ka white paper te napti pano ko jisha yong se verify kani lambag record sama sim donga masalah ban verify ni ya ban draft ini ka white paper kebar kejingai nusi pathar wat gi khar khlem na ya limba kadar baraj ban ai kot jaka pathar sigi barsno dak wa yai lai ya kadar baraj ki kini khamong sensitive ne gilai tai bat simru umla mujbat nomor wong mangin kam ban verify ni ba katkum ka application buai wong amtip mun bai kani wong alaklet di intri charge ada si forum amtip wong amtip mun bodi to por tingila pan nag jiksai ba kani ka application kani ta kadak bangla ni kadak bihari nomor bai edusi ya woi khan po bihar komu exporter license namutaka foreign trade department branch long line siu siu teu siu ngam laban pentisiai ini mangam tip mono bono hakato por bak application lu dak tinong wei bat mono kini kan si la pensai wongan ngam tip mono beri menteri charge kini to ek tu ke jaka ka ba transfer pat na ki Khasi siau dakhar katur wong am lam ban don ka jikit mau wong sampai naka record so ke hima ngala pensai mane mar ka jing transfer naka na ku Khasi shuru khar kalong bian haro ka ajo ka mekla transfer ak long hi ka an jam shahiu bale da ti wong ke taru ngan pet number record so ka office so ka hima lakadon em kota dai ke bagujor copy ki don ne baro Kani gadega Patisi TV.